following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa satoya pong programang Bicol Connection. Sa lado teknikal, ang sa kuyang mga partner digdi. Siyempre, ang sa kuyang idol, paring Chab Binaobra. Sa information, si Rodel Cesar. Yaon man po si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina sa mong finance manager. Mga kaibanan tamang po ang sa tuyang mga karonda. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. At yan po may guest kita, maabot ang bagong miyembro kan House of Representatives. Si Attorney Jel Bongalon. Ang saro sa nominado kan Ako Bicol Party List. Nanggana po, top 5. Ang Ako Bicol Party List, tinan po ni mandato kan mga Pilipino. Naging matarayon po ang kaaging eleksyon. Mayo man mga gayong untoward incident na nangyari. Sa mga nanggarana, again, congratulations. Sa mga nagkadaraog, better luck next time na lang po Oy, magkasararo na kita. Ako unta na sa mga nagkadaraog, daog talaga sa laban. So mga nanggara naman, di siyempre ako naman itong mga gustong magdulog sa indo na mga kalaban indo sa politika para magkasararo na po kita tayo man san ang pangapudan baga ni BBM ang nangganang presidente ngunya na May 9, 2022 election ang pagkasararo yan para sa ikakaasinso kang nasyon asin mangkan sa tuya pong pagbuhay. Bueno mga tugang, ipadangog ko man ang naging entrevistata ki Vice Mayor Vic Ramos. Mga tugang, si elected Vice Mayor Vic Ramos binalik po kan mga taga-Bato na mag-serbiliwat ako mo vice alkalde na manuan po nin Bato. Sa gabos na nagsuporta, nagburoto, nag-room sa imo pong mga accomplishment. Ano po ang sa imong masasabi po sa inyo? Inot na inot po, nagpapasalamat po. Pasalamat po kita kan sa tuyang mahal na Diyos dahil siya ang gabos na nagigibukan ano man na nangyayari dito sa tuya. Siyempre, andawa dahil ang tao yung mismo ang nagpili sa kuya. Naniniwala kita na iginaysindakan sa tuyang mahal na kagurangan. Kaya ang sa kuya pong pasasalamat pinulit ibinalik ninda ang pagtitiwala ninda sa kuya bilang panduang ama o bisan kagitan sa kuya ang panuan ng Bato. And ako man po bilang vice alkalde sa masunod na panunakaon kung ano po si sa kuyang pinangako bilang vice alkalde sa kuya po itong ginito bilang pamayaw sa unang bayan. Gigibuan mi po ang gabos na medyos ang aming pong makakamang at manual sa mga ordinansa na kaibuan sa mga. Majority po ba kan sa imong mga pag-iwipang ilidong punsyal sa Contingente siya pero ang inclination kaya sa moya, sa grupo. So ang bilang ko kaya talagang apat naman sa kanyo, apat na ligtas sa moya.
Federation, standby man yan sa pabor sa Moya. And ang ABC President, si ABC President, ang kandidatong konselyan. So dahil lang pinalad, kaya siyempre ang paglaom ni Mangkayan, naman yan sa Bagyo. Kasi mabalik siyang ABC President, or actually ABC President sa until now. Dawa din ako po sa pagiging regular member. Iyo po, dahil kapitan pa manggiraray siya kan sa rong bakal duman San Juan. So siya ang nag-represent manggiraray kan kaubin o kang liga sa Sangguniang Bayan. Opo. Ngunyan po yung grupo ng mayor sa Bato. Ano po ang magiging plano ninyo? Magkatigo ka mong executive and legislative agenda para po sa pagkakasaro sa ikaka-asinso, ang ekonomiya, pagbuhay, puturukan mga taga-Bato. Ako man talagang firme kong sinasabi na ang intensyon ta makatabang sa pag-asenso kan Banwaan. So, medyo mamundo lang dahil sa party si Sagoyang Alkalde medyo dahil pinalad. O yan, kung sa party na kang pag-service sa Muyang Banwaan, siyempre kung anong ikakarahay, maski ba ko siya si Alkaldeng katandem ko, igwa kitang mga pwedeng suportahan dyan. Nasabi ko ani, kung ang kaisipan niya karahayan sa Banwaan, masuporta kita kailan bilang head kang legislative body kan Sangguniang Bayan. Okay po. So, may mga nagluluwas po kayong barita na garo negative sa party ni Mayor dahil po garo may pananakot tulos na nag-aalis nga na garo pagdeda magsunod ang mga membros ng Sanggunian sa iyong kagustuhan. Baka magtubang kumbaga sa legal action. Ano po ang reaksyon mo? Ay, siguro, arabo, nakadefine man talaga sa local government code ang function. Ano man ang pwede maging pag-tread sa Moya kundi masunod. Dahil malinaw man ang sinusunod mi pa kung ang pagbuhat ng alkalde ang kasuman kundi ang local government code na kung saan very clear ang function mi dyan bilang legislative body kung anong kinakaipuan na ipasar na resolusyon. Yan ang gigibuhin niya. Ang hindi ko kayo mga proposal na resolusyon na kumbaga naiman importante o kaya ang napapaboran lang nagkapipera. Siyempre, dahil kita kayo napabor. So, dabang kita sa resolusyon na dapat ang napapaboran ang majority kan sa muyang mga kabanwaan. So, dahil mayo kita question dyan. Pero kung ang resolusyon o ang ordinansa, sabi ko nga limitado lang ang mapapaboran, dyan kita makontra. Maliwanag yan. Dahil nangangalogan ang sarong local chief executive kung ano man ang sa iyang kagustuhan, isa na pirmi po ang masusunod. Maagi po pala nila isusog sa local government code nin pagtugot or ibagi sa resolusyon or ordinansa kan Sangguniang Bayan antes na ma-implementaran sa rong kagustuhan kan sa rong local chief executive. Totoo po yan. May mga aksyon ang chief executive o ang alkalde na naipuan igwang authorization public sa bayan. Makupong gabos na kagustuhan kang alkalde masusunod, no? Kasi igwayan mga kondisyon o igwayan mga prohibition na kung saan lalo na ang pag-implementar kang anuman na ang mga kontrata. You cannot, as mayor, dahil ka pwedeng makipag-kontrata sa anuman na kontrata na mayang authorization ang Sangguniang Bayan. So you have to seek first the authorization from the Sangguniang Bayan para magkaigwa ka kontrata or makipagmuwa ka sa sarong intensyon. Ang bagay po pala na yan, delikado sa partikan local chief executive kung mayong authorization na resendo. Pwede po pala siyang, pwede pala ng sarong local chief executive masangatan po nin magkakani kong asunto, magkakani kong reklamo sa magkakani kong forum. Precisely po dahil sabi ko malinaw man yan sa provision kan local government code na dapat ito ang masunod. Kaya mayong problema, you have to follow the rules, you have to follow the law. So ganyan, arg lang kaya. May problema yan. Sa party mo po as presiding officer, elected vice mayor, dati ka naman po baga nagsirbing vice alkalde, ibinalik ka kan mga taga-Bato,
anong magiging estilo mong bago? Ano ang magiging manera? Paano mo garo itatratong kamo po sarong bilog na pamilya sa Sanggunian na mayong iriwal, mayong aransyasan ng kuruntulan na nangyayari na mamasdan ta po sa ibang mga panlalawigan man yan o Sanggunian or panglunsod sa enterong Pilipinas. Ako po siguro, maaman akong babago na estilo kan ako maging vice alcalde. Aram ko itong ginibo kong estilo kang nakaaging panahon ako ang vice alcalde, epektibo ito. So since na epektibo ito, ito girarang ang i-apply ko bilang presiding officer ngunya na masunod na set kan Sangguniang Bayan. Na kung saan tama, may mga diskusyon, may mga debate. Normal yan eh. Kasi sa sarong resolution o ordinansa, ikaw yan talagang inaapod na pros and cons. Ikaw ang, yan ang ani, ang napapaboran kadaklan. So ano man ta kontrahon kan grupo ko or kan mga konsyal. So, paguro na yan. Gusto sabihin, at the end of the day, ang resolution na yan, may papasar yan sa marina consensus kan Sangguniang Bayan ng Bayan. May plano ka po ba na bago ng aldaw, konsesyon? Enterong banuan kan ba ito? Na kabali dyan itong gusto kan majority na iluwas ta ang nagkapipirang sesyon, regular or special session, iluwas sa session hall, gusto sabihin pwedeng daron sa barangay. So madepende po yan sa samoyang pag-urulay kung ang rules and procedure na ang samoyang pag-urulay. Pero personally ako po gusto kong iluwas ang mga nagkapipirang session sa barangay. Tangani pong at least maaraman kan tao kung ano talaga ang ginigibok ang Sangguniang Bayan bilang legislative body kan Banuanin. Sa mga legislative offices po baga, kan Congress, nauuso ang pagbugtak ni majority floor leader, minority floor leader sa party kan Sangguniang Bayan. Ano, ikaman daw kayo madiscuss during your inapod na discussion or pagbuo ng internal rules and procedures kan Sangguniang Bayan kan ba ito po, Vice? Siguro manon tungkol sa majority floor leader. Para sa kuya, ang necesidad na yan dahil dikiton man lang ang miyembro kang Sangguniang Bayan. 10 man lang. Mas applicable kaya yan kung pulo. Participated si Gabos na miyembro. Gusto sabihin, divided man talaga itong mga committee ba, base sa experiensya mo, base sa imong abilidad. So yan po ang mangyayari dyan, kung talaga expertise mo sa profession, so itatayan sa iya. Kung ang expertise mo or ang talagang maray ka sa in terms of agriculture, nasa committee na yan. So,
Vice Mayor, and then mabalikan ko bilang presiding officer. Elected Vice Mayor Vic Ramos kan banuan po kan Batu Camarinesur nakaulay ta sa laog kan programa. Salamat na maray and nadawag man po nindo sa iyang mga pahayag. Ngunyan ang sunod ng interviewon abang pigalat-alat ta ini-interview pa sa katayad ng estasyon ang ako Bicol Party List. Si paring Don Hugo daw makontak ko man ta garo saro sa nag-post nin magayon na informasyon sa social media na si Vice Mayor elect Sal Portono Jr. or Vice Governor Sal Portono Jr. nagsumpa na po sa iyang trabaho como ilihidong Vice Gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, successful, colorful, pigatindirang kan mga invited guest, VIP man yan, and mga kapamilya, mga taga-media. So, siguro, sa oras na ni, nasa linya na si Paring Don. Marina aga sa emo, Paring Don, ang PIO. At opisina ni Congresswoman Jo Sal Portono. Good morning. Good morning, go ahead. Yes, good morning. Karodang Pani, marina pag-aga sa bilyon mong parantabay kan Bicol Connection. Sumpang sa punong barangay kan barangay Inapatan. Yes, kan nagtalikod ining Sabado tabi karondang Joey an sa tuyang incoming Vice Governor-elect Honorable Vice Governor Salvio Patrick Faustino Portono Jr. formalmente nang nag-sworn in, nagsumpa na sa sayang posisyon sa pagka-Vice Gobernador mismo na pinag-obserbar itong pamosong Portono Law. Ang lay na ipinagpasar mismo as in napakikinabangan kan enterong Pilipinas sa paagikan sa iyang father mentor na si dating congressman Sal Portono Sr. Ining Portono Law, inibagang sisay man na halangkaw, hababa na posisyon na elehido digdi sa nasyon kan Pilipinas pagkakaigwanin pagkatapos ng election, pwedeng magsumpa sa barangay captain. Dakulang poder kan na barangay captain na iyo talaga ini ang coming from grassroots, sabi nga ni Madam Lenny, coming from Dalaylayan. So si Vice President Lenny Robredo mismo kan ini Mailer bilang Vice Presidente nagsumpa ini sa sarong barangay captain ninda sa Calabanga. Si Congressman Sal Portono kan ini mailihir sa sayang posterang termino kan maipasar niya ang naunang bitan ng lay nagsumpa sa sayang barangay captain kan barangay San Roque Nabua. Si barangay captain Honorable Imelda Bolivar. Ngunyan ang sayang aki saan sa indang residensya bako na sa San Roque kundi sa barangay San Isidro Inapatan, barangay Inapatan Nabua, going to Balatan ining barangay, second to the last barangay kung mapasirin ka ng Balatan. Iyo po ini ang lugar kung saan nag-i-staran sa tuyang Vice Governor-elect. So ang punong barangay digdi si Honorable Eliodoro Dori Unidas, iyo ang nagpasumpa sa iya. So very limited lang si imbitasyon kan mga political allies, mga elected public officials. Pinag-importa kaya kan pamilya Portono sa ng pamilya and family gathering ika nga tabi paning Joey. Pero orgulyong na imbitaran ng mga media, ito pong talagang media na nagtulod naniwala kay Vice Governor Sal Portono, kaya yaon si Bicol Media Network staff, yaon ang mga taganagan niya tong Terry sa media na yaon sa Lindong kan Team 1 Kamsur. And kompletong grupo kan bukal ang nag-attender si mga kaninya ng bukal from 1st, 2nd, 3rd district and 5th district. Yaon ang Team 1. Tapos nag-attender si Tapnat Cerdona, si Butchokoy, and Shai Noble.
Yaon duman. And syempre, ang mga supporters na si Ma'am Doti Amanse, yaon si General Manager kan Kasureco 3 na kadayupot man na amigo ni Kong Sal, si Engineer Willie Buksit, yaon duman sa good and saya mga staff. So, sabi nga ni kayan na aram naman siya na nila kung paano ka-close kan pamilya Portunoan mga official dyan sa Kasureco. Kaya dahil magandal kan takeover, mayong takeover na mangyayari dyan sa Kasureco. Kung yung kaso man mangyari ang Bicol Light, initabi ka rin ng Joey, kung baga sa tindahan, matugdok man yung kataid sa natindahan. Bakong iyon matinda na duman sa may dating tindahan. Yaman ang ganda. Oy, si Mayor-elect Rex Oliva, nagatindir. Yaon, aram mo kaya ini si Vice Mayor mo niyan, incoming Mayor kan Iriga, durante kan Vice Governor pa man si Kong Sal, talagang dayo po tining magka-barkada sa politika. Ang hapod nga ni Mayor Rex ki Kong Sal boss, yun ang presiding officer niya kan inot siyang mag-board member. So, kaya yaon, maski si Mayor Simbulan, dahil pwedeng mag-absent naman sa kunyan, sa very memorable sa pamilya Fortuna. Oo. So, congratulations again kay Vice Governor-elect Sal Fortuno Jr. kan probinsya ng Camarines Sur. Congratulations sa Fortuno family pa di. Puputulong ta kang una, balikan ta kata Mabalos, thank you. opisina ni Congresswoman Josel Fortuno nakaibanan ta katakod kan ginibong makulor maugma asin po talagang successful na pagsumpa sa iyang trabaho obligasyon na gagampanan como ilihidong vice gobernador kan probinsya ng Camarines Sur si Sal Fortuno Jr. Congratulations sa Fortuno family and sa gabos na nagsuporta asin nagtaon in dakulang mandato. Ngunyan po, ang saro sa gwapo asin po maasahan ta ha. Ang ako Bicol Party List Representative si Attorney Jel Bungalon makakaulay tango niyan para magpasalamat. Enot ka bago kan sa kuy mga kaputan Congressman. Congratulations. Ang sa imo pong unang pagbati sa satuay mga parantabay. Yes, thank you very much po at sa kuya pong pagbati. Ali po sa ako Bicol Party List. Po, para makita tayo sa ng ating mga viewers naka-live kasi tayo sa Facebook, sa YouTube at sa po. Yes, hello, good morning. At hali po sa ako Bicol Party List sarong pagbati. Diyos maray na aga po sa gabos. Sa naghihinanyog, sa nagmamati sa programa ngunyan, sa mga viewers and listeners sa Facebook Live. Good morning to all. Opo, inot po, ang pag-congratulate sa Sendo sa pagkakalaog sa top 5 kan mga party list, ngunyan na katatapos pa sana pong pirilyan. Ngunyan, ano po ang pinaka-inot nindong ibubusol o itutulod na prosupuesto man yan or propwestong mga leyes, lakdang sa pagtukaw sa Kongreso na matao pong katabangan sa mga tios na mga namamanwaantang Pilipino. Well, we have divided our legislative agenda. First, ito pong mga pending bills ngunyan na nasa 18th Congress na dahil na po may papasar dahil sa limitado na lang po ang oras na natatada. And our commitment is to refile those bills this 19th Congress. Second, ini pong commitment to participate, contribute, and initiate any bill, measures, or programs that will fast-track the economic recovery of our nation dahil nga po sa adverse effects kining COVID-19 pandemic. And most importantly, ini pong pangatulo, ini pong mga priority bills na inilatag po kan mga nominees kan ako Bicol Party List during the campaign period. Sa tuya pong commitment to introduce amendments or revision
sa mga major laws, no? Ini pong mga pangunahing batas na nakakaapekto sa pagbuhay-buhay ka na lambang Pilipino. And we will also file our bills na for the longest time haloy na pong naipromesa sa iba-ibang sektor. And we will be the first one to file that this coming 19th Congress. So yan po ang samuyang commitment at ang mga inot nagigibuhon once na mag-open po ang 19th Congress. Opo. Padagos po ang paglangkaw kan mga panginot na barakalon. Headlines na naman nga ni po ngunyan. Ang pagtaraasa na naman kan mga panginot na produkto, lalo na ining sa produktong petrolyo. Ano po ang posibleng solusyon na magiginibo para digdi kan Ako Bicol Party List? Well, by way of legislation, yan po sa tuya dyan na intention to propose an amendment or revision digdi po sa existing na oil deregulation law, no? Our proposal is to insert a provision na kung saan dapat igwaning strategic reserve sa tuyang national government na sa mga panahon na hababa ang presyo kang petroleum products, dapat obligasyon kang national government na magkuaki reserba kini pong diesel asin gasolina. Tanganing pag nag-abot po ang panahon na maghalangkaw na naman ang presyo kang diesel asin gasolina, igwa po kita ning reserba na pwedeng ipangkonsumo kan sa tuya pong mga kababayan, and ini po tabi na presyo dapat affordable price. So, iyan ang sa tuyang nahihiling na solusyon na kaipuan may sa batas this 19th Congress. And secondly, ini pong provision that will have an automatic suspension kang fuel excise tax dahil aramta na ang bansang Pilipinas saro sa mga nag-aangkat na mga bansa, and we always rely sa ibang nasyon tanganing ini pong sa pangkonsumo ta ng mga diesel asin gasolina. And kung mag-abot sa presyo na $80 per barrel ang presyo ka na bariles duman sa global market, and ini po tabi maglast for 3 consecutive months, dapat automatic day dapat pagpatawan min fuel excise tax. Tanganing again, our end goal here is to make the petroleum products affordable to the masses. So tanganing bakal manggiraray kaya ni po nga pang konsumo ng mga produktong petrolyo, so dapat hababa po ang presyo. So iyan po ang mga nahiling ta ng mga provisions na dapat i-introducer digdi po sa pag-abot kang 19th Congress. Opo, very well said po. Pantulo po, balik na naman po baga ang face-to-face classes sa bilog na nasyon. Orog na sa mga elementarya asin sa sekundarya. Asin orog na naman po na madugang ang trabaho kan mga paratukdo. Kung saan apuwera sa pagtuturo, asin daman po ang dapat na aware. Asin prima menting mapautubman kan na mga health protocols sa loob kan eskwelahan. Ano po ang katabangan na pwedeng ma-existir kan Ako Bicol Party List para po sa tuya pong mga paratukdo? Well, before we will introduce any programs or any remedial legislation in connection with the current concerns of our teachers, kay puwan dapat pag-adalan ta po, no? Aramunta ko ano po sa mga panginot ng pangaipuan ka sa tuyang mga maestro asin maestra, dapat ang approach na po digdi is data-driven. Tangaling talagang makuata itong mga aspeto na dapat matawanin solusyon, and by doing this makapag-come up kita with the remedial legislation, no? In fact, sigon sa samuya pong entrevista ka mga nakaaging aldaw kan nakaaging bulan during the campaign period, we will initiate, no, this bill which will give an increase sa sweldo kan mga public school teachers. Again, sa tuya pong pagtubod na dapat suportahan ta asin tabangan ang mga public school teachers. Kunday tayo ni tatabangan, we cannot achieve equality education. And ang pinaka magbibenepisyo kay ni ang sa tuyang mga aki na dapat makuaninda sa tamang kalidad kang edukasyon, dahil ngunyan baga aminon ta na ang realidad nagpaparababa ang quality kan education ta because of the COVID-19 pandemic. Opo. Nadawag ko po sa indo na talagang tututukan po nindo itong mga i-refile na mga House Bill, kan Ako Bicol Party List, saro na po digdi itong tabang na gusto nindong gibuon sa tuya pong mga obreros. Noarin po maipapautob ang dugang na sweldo para sa mga obreros digdi po, lalo na sa Bicol Region,
maiparapantay man lamang daw kadikit kan minimum wage na nare-receive po kan sa itong mga obrero sa Metro Manila, may paglaom daw po na maisa katuparan ta ang bagay na ini. Yes, definitely igwa po ni na paglaom, no. In fact, sigon sa sakuyang pakikipag-olay sa saro sa mga opisyalis kang Department of Labor and Employment. Opo. Hopefully this month of June may paluwas na po ninda ining panibagong wage order, Opo. which will give an increase sa mga Bicolano minimum wage earners. And kung day po talaga ma-realize ining increase na gusto pong itao sa satuyang mga minimum wage earners, manginginot po ang Ako Bicol, no? Na mag-file nin bill na ini po inaapod na legislated wage increase. Kita po mismo ma-file nin bill, and we will set up, no, ining increase na dapat naitao na sa satuyang pong mga minimum wage earners, especially po in the Bicol region. And iyan saro sa satuyang tututukan dahil ang Bicolano workers, ang mga minimum wage earners digdi po sa satuyang rehiyon, iyo ang pinakahababa na nare-receive na minimum wage. And in fact, kahapon, igwanin good news insofar as the minimum wage earners sa Metro Manila na nagkigwa na po sinda nin dagdag na aumento sa sentang pong minimum wage na kinikita sa pangural daw. So medyo nahuhudya na naman ang Bicol region, pero igwa na po kita ni petition na na-file. In fact, nagkigwa na nin public consultation sa probinsya kan Camarines Sur and probinsya nin Albay, and hopefully makapagpaluwas na po ang wage board din panibagong wage order. Opo. Siguro po, dakol pa po kamong papasyaran na mga radio station sa enterong Bicol region, dahil ko na po gayo pagparapalawigong pa sa kong mga kaputan. Mensahe po nindo para sa mga paraan tabay ta, asin sa mga nagtaong dakula pong suporta sa Ako Bicol Party List. Inot Right. po so gabos, pinapaabot po kan Ako Bicol Party List, sa ngaran po kan Samoyan Chairman as in founder si Congressman Elijaldico, ang staff, ang mga supporters kana Ako Bicol, ang samuya pong dakulang pasasalamat, especially po digdi sa syudad ni Iriga, dahil tinawan po nindo kami ni na magayon na resulta dahil nag-number 1 po ang Ako Bicol Party List digdi po sa syudad ni Iriga, sa party po kang Rinconada, and of all the supporters kan Ako Bicol sa probinsya po kan Camarines Sur. Ini po tabi dahil misasayangon ang panibagong mandato na itinaw po nindo, bagkos ini po tabi tatawanan mi as in babalikan mi nin dekalidad do serbisyo publiko in terms of quality legislations this coming 19th Congress. And asahan po nindo na ini pong mga establisyado asin mga konkretong programa kana Ako Bicol Party List, ini po tabi magpapadagos. So iyan po tabi ang lalaoman ka mga kababayan tang mga taga Camarines Sur. And gusto ko man po magpasalamat sa mga COMELEC officials, sa satuya pong mga teachers, sa mga uniform personnel, sin sa gabos na nagpartisipar tanganing maging matrayumpo ini pong nakaaging eleksyon. Again, hali po sa Ako Bicol Party List at samuya pong taus-pusong pasasalamat sa saindo po gabos. Diyos ang magbalos. Diyos mabalos man po. And again, congratulations sa Ako Bicol Party List and mga congressman ta po dyan na matrabaho po. Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bongalon, maaasahan ta po. Nakatabang na, matabang pa, kasurog ta pa. Ayan po nadangog ta po ang gabos na mga programa nakabali sa plataforma di gobyerno na sa enda pong hahamanon sa enda pong termino. So, padagos po ang RPNDCKI family, ang samuyang radio station na maging partner kan gabos na magagayon na implementasyon, plano, programa na sa enda pong utob, digdi po, lalo na sa Bicol region. Salamat po maray. Again, Attorney, Congressman, congratulations. Thank you so much. Siring man kay Ma'am Sally Lucis po, guest naman asin ang bilog na staff kan Ako Bicol Party List. Yaman po sinda sa Toya. And pwede ma-commercial kita. Gusto ko magpa-picture ako kay Congressman, ano? Okay, commercial tayo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive,
namumula yung aking mata. Pulang-pula. Lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas ng mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, pudang ko giraray sa kuyang padihon, si Pading Dunogo, PIO Chief kan opisina ni Congresswoman Josal Portono sa ipagpadagos tang interview ta napoto lang po. For medyo ta nagabot po ang ako Bicol representative na si Attorney Jill Bongalon, ang bagong miyembro kan House of Representatives, Congressman Jill Bongalon. Pading Don, are you on? Please come in. Ay, garo baga, napuputol na si Pading Don. Napaano daw? Bad mayo na kitang load, Padi. Ay, siguro naka-on board na siya, ano. Anyway. Thank you so much sa Indo. Sa totoo lang mga tugang, sigisan ang taas kan sa tuyang panginot ng mga barakalon kaya nakaaging Pebrero 2022 nagtaas na ang presyo kan mga panginot na barakalon sa nasyon na kinabibilangan po bagay ni kan mga tinapay, instant noodles, sardinas, mga pangmasang pagkakanpati adi, karne, corned beef, mga meatloaf, gatas, asukar, aros gabos na baga. Mga barakalon ta, nagtataraasan. Puro na pati kadaklan, 4 kilo. Mga gulay, 4 kilo. Igaman dyan mga nakatali. Dating maibog na mga bugkos nin kangkong. Ogbos kamote. Ngunyan, sige sana ang nipis. Sige pa ang mahal. Magin ang mga presyo kan mga bottled water, mga soft drinks, mga sabon, panglaba pa, pankarigos, ay inay ko. Sige sa nang taas. Mga battery sa transistor radio, battery sa relo, kung ano-ano pa. Battery sa auto, nagmahal pa, pati mga pyesa. Pati nga ni mga kandila, nagmamahal na. Takon minsan na brownout na niya. Kung nita mahal ang presyo kang kandila, ang esperma human. Kaya sige sa nang taraas. Pataas ng pataas, garo spaghetti pataas ng pataas. Kaya garo abo nang mag-uros ngunyan pa di. Sige na sa nang pataas. Kaya po kawantang atensyon kan Department of Trade and Industry na magtagalibot man kamo sa mga supermarket, buddy. Monitoron po, baka ikaw dyan nagpapara-overprice pa, ha? At mataas na po ang barakalon, baka may nag-overprice pa dyan. Magkakanigo lang po nindong
karasuhan ang mga negosyante na masamantala pa kan sa tuya pong kamugtakan na ini. Kaya puan po magsunod ang mga negosyante sa inaapod na mga suggested retail price or prevailing prices, ha? Kung ano ang inaprobaran po kan DTI na SRP kan bali mga produkto na kinabibilangan ng mga nabanggit ko, dapat iyan po ang masunod. Para dahil man po maging kawawa ang ating mga konsumidor, ano? Mga parabakal. Anong rason man kan mga manufacturer, mga pabrika, kung ano-ano pa, na mga pagibuhan kan mga produktong ini, ay nagmahal da kaya ang gastos man kan production. Kaya nag-aadal man po sa itong gobyerno nasyonal, magin ang DTI, sa tamang presyuhan lang, ha? Pati nga ni, ngunya na bulan pa di, ang presyo kan asin nagmahal. Amakon mong nagmahal baga. Ano niya ako, ni tagaroon nagsadit niya yung pagkabugkos kaning asin na dating 5 pesoson kung binabakal pa di. Butog-butog. Ngunya nagpayat. Ay ano ni, nagmahal nga sir ang presyo kan asin. O ini man niya akong pansabo na panlaba dati, gadot ini. Yung ngunyan, kadikit na sana ang laog, pero ang presyo, nagmahal pa. Pati pa di ang mga dilata bagang mga, itong ready ng mga instant na sana, mga corned beef, mga mitsado. Ikaw baga kaya nagtaraas pa, kalderita, itong mga dilatang ito nagmahal. Grabe. Pati nga ni ang kape, iyo pa. Tapos sabayan pa man kan pagtaas kan presyo kan petrolyo ay tapos niya ako kita kay ni intiro kitang mga ngamuti kay ni. Aros Domingo ang presyo kan petrolyo sige bagang taas. Gasino na ang pigbababa, ang pagtaas dakula ang ipinaguhuros lakasaday. Oh, paano daw niya ako yan bakong balansyado. Magabat man po sa bulsa ni Juan de la Cruz, magabat sa satuyang pagpaasan kay ng mga bagay na ini. Bako sana pong nagagabatan po ang mga driver kan mga pampublikong lunadaan. Maging kitang mga nasa pribadong mga driver, nagagabatan man sa pagtaas na ini kang presyo kang petrolyo, lalo na kan mga barakalon. Ang kawawa dyan na naman, ang mga riding public, takon magtasingil na naman sa pamasayan sa tuyang mga driver sa public utility vehicles. Ang apektado po dyan ang riding public. Pakulang ang mga driver, di ba? Kundi nakikimahirap man baga ang kuraw kan mga bus driver, jeepney driver na dagdag sa pamasahe data, mataas ang presyo kan petrolyo, ang gasolina, kan diesel, iyo manaros pantay na, magdagdag naman sa singil sa pamasahe. Paano man itong mga riding public na kung mayo man mga trabaho, umadimand man ang mga obreros na dagdag sahod. Kaya nga nagdidimand na po, dagdag sahod man. Kaya kung purot pagabat sa paasanon ta ang mga presyong ini, nasigi ang taraas, gasolina, panginot na barakalon. Saan po dagos daw ang pagbuhay kan mga Pilipino, nangurugnaan mga nagtitios, mga isang kahig wala pang matuka minsan, di ba? Minsan nakalima ka ng kahig, uda pakimatuka. Oh. Maray kung may tutukaon kang padit na okay yan, ano? Sabi kan mga gorang, maray kung palay ang lumalapit, tukain mo ng tukain. Pero kung kitang nagpaparakakaya, ay kayas na pati kahig. Nakalimang kahig na kita dahil pag kita nakakatuka, but sabi yun, napakahirap hanapin ng pera. Ngunyan na panahon pong ini. Lalo nang agko pa kita kay COVID. Dahil pag kita nakakaligtas sa COVID, Saro pa ding kita
Kabilo po sa paghanap buhay, kading COVID na di. Oy, happy birthday kay Vincent Albay Salba from Gemini Bungais Prestado ba to? Oo. Ng Pasig City. Oy, happy birthday Vincent Albay Salba. Pagbati ali kay Ma'am Gemini ng Pasig City. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday man po, ha. Siri man po sa mga mag-arago, masilibrar kan sa edang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Indo Kapos. Siri man po duman. Duman po sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Di ba sang ako pa din nakapamiesta pa di? Kada ko lag-agi ng fiesta. Inot na inot kaya, ang pag-iisip ko, sa piyestahan, puro karne ang handa. Ngunyan, ang panahon ta, sobrang lanit kang saldang. Kung mga naan niya ako kung kakaning karne, tibad ako man, mahal ta presyon. Mahal ang bulong, mahal ang bayad sa hospital, mahal pa ang bayad sa doktor. Di mas maray pa niya ako, maglaga na lang kuning daon ng lubi-lubi. Pigi-slice ni Mrs. Kayan ang kamatis sa kasibulyas, may limonsito, may kadikit na sili-sili, kadikit na asin, olive oil. Iunin ang panirami ni Mrs. Tapos iluluwas niya na itong passion fruit niyang juice na preskong-presko. Inay kun. Kaya man naguro-sa-rosan skin ko padi. Naguro-sa-rosa. Sabi ni Hermanang Monica Periki, marerenang hawak mo sa kaan skin mo, naguro-sa-rosa. Nya, ko yan ang sikreto. Mga linaga sa ng mga gulay. Oy, salamat kay Paring Cha and family, kay Ma'am Bina Obra sa pag-asikaso, sa pag-taonin seguridad sa kuyang Hermanang Hali sa Limassol, Cyprus na nagbakasyon sa Bicol. Nakapasyar sa indang lugar sa Barangay San Juan Bato. Nakaduman sa party kan Balatan kay Ma'am Gina Cisno Basquiñas and family, kay Mr. Basquiñas sa pamilya, sa mga akin na grabe ang pag-asikaso, ha, pigandaan pati, kadakol ang pigandaan ni Paring Cha. Ang chief cook ta si Hermanong Rodel Binaobra, napalaban mo. May gulping inanda, kaya budit-budit da si Hermanang Maray. Kaya salamat sa indo, sa mga friends, sa pamilya ni Ma'am Mel, sa agom niya, sa mga pag-iriba ninda and company. Saka kay Mr. Dilima. Sa akin Mrs. Dilima, ha. From Baaw, oo. Iyo. Inaanak man pala siya ni Ninong Binaventura. Kaya kinakapatid naman. O kaya yan po, paano na daw po niya ko ang pagbuhay ta? Kaya dapat ang primerong lakdang kan presidente, kan senate, kan kamara, pakusugon ta na po an sa tong ekonomiya. Pababaon ta na ang dapat na pabarabaon, pauruson ang dapat na pauruson pa di. Ta masakit po labanan ang mataas. Mas maray ang mababa sana. Na affordable sa lambang Pilipino ang barakalong pati ang presyo kan petrolyo. O yun na po, yan ang tawanan ng priority. Ang politika, igilid na yan, tapos na ang eleksyon. Magtarabangan na po kita. Ang lambang Pilipino magsuporta sa administrasyon, sa to pong gobyerno. Para ang gobyerno, ang mga tao magtarabang-tabang kung paano ang komunidad mag-asinso, maiangat ang ekonomiya, magrahay ang futuro ng lambang Pilipino. Ngunyan ang problema ta sa Bicol Region, garo 300 lang pa di ang minimum wage, di ba? Samantalang sa Manila 537, pero nag-aagrangay pasinda sa Manila kan mga obreros dahil ang 537 ngayon kulang din sa amin. Sa inyo anya sa Bicol, kako 300 ang minimum, 305 ata yun. Pero kako, ramdam din namin sa probinsya ang paghirap dahil yung monthly namin, daily salary namin ay hindi kayang makabili ng aming pangangailangan.
O kaya gabos man nag-aangal pa di. Obrero sa Metro Manila, as in ibang lugar, ibang region, pati ang Bicol region, nagrangay na. Na talagang nasasakitan po kita sa satuya pong pagbuhay sa panahon na ini. Mahirap maghanap ng kwarta. Mahirap paghanap trabaho. Kaya dapat kung may trabaho, love na love dapat nindo ang sa indong trabaho. Magbaralik na itong mga agit-itan sa politika, baralik na daw kamo sa normal na pagtrabaho nindo sa trabaho nindo, mahalin ang trabaho. Bakong magpara-riwal kita dyan sa mga konsesengay ng ganun. Mga kandidato nindo, dahil ng karantsawan, mandato na yan. Mag-ano na kita, mag-sararo na kita. Supportaran ang mga nanggarana, tayo na yan. Move on. Yan. Dakol pati ang na-displace sa workers, di ba? Maringani ang dole, igwang inapod na suporta sa mga obrero. May dole out ang gobyerno. May financial assistance ang dole. O kaya dakulang bagay po yan sa mga obreros tang nawara ng hanap buhay. Ang makahihirak pa di ang mga nag-aarkila ng mga apartment, pwesto, lalo na itong nagkulang man ang mga income, dilin siya kan pandemic. Lalo naman pong makakawawa dyan, itong mga nagkuaning mga house loan na may bulan-bulan babayaran dyan. O paano kung mayong trabaho, di may embargo na ito. Kaya masakit talaga kadakol pagsubok. Igwa pong mga pigbabayaran na hulugan na harong daga, kotse, mga SUV, mga lunadan na piguhulog-hulugan sa mga bangko, sa mga dealer kayan, paano na makakahulog? Imbargado yan pag di ka makahulog mga tulong bulan gayon pala eh. Ay kawawa naman po ang Juan de la Cruz. Lalong-lalo na kung nyaonan para singil sa kuryente, para singil sa tubig, para singil sa wifi. Ay makulog po talaga sa payo na bulan-bulan igwa kitang mga pigbabayaran. Asin pigtatagamahan kan income. Ay paano kung mayo ng income? Puput-putan na kita ng supply ng kuryente, pati tubig. Ay kawawa tayo, di ba? Kaya ang mga obreros po sa Metro Manila, nagkukuraw man ng dagdag sweldo. Kundi garo, pag pinagbigyan na gayod, padi. Na dapat na mga 650 naman ang minimum wage sa Metro Manila. Para mahabol man ang pagtaas kang presyo kan mga barakalon. Kawawa naman po ang kakarampot ang sweldo na pinagkakarakas siya sa naman para makaraos sa maghapon. Gwadya naglulugaw na. Dahil na nakakasap na dahil na maantos ngayon 2 kilo sa dakol na pamilya. Maray kung salitsa ng pamilya, tataan sa 2 kilo, pwedeng magduwang aldaw. Kaya mag-ininchik na kita, man sana, dahil kaya kan income ta, maglugaw na sana kita. Tan mga inchik nga ni. Mahilig sa lugaw. Singkong lugaw yun na, okay na. Maglalabong ka dyan ng itlog, okay. Raos na kita. Singkong lugaw na, ha? Okay. Raos na. Mag-ininchik na kita pa di. Dahil na kita magsap na, lugawon ta na ang sarong akbot na bagas. Sarong gugom na kamuta, panoon ta na kamuta ng bagas, dagdagan ta ng tubig, pakala kagaon ta, pag naging lugaw yan, kadakol na. O dakol na mababasog ka yan. Haluan ta ng kamuti, haluan ta ng kamuting kahoy, ubi, ang linugaw. Ay, Diyos ko, lagan tang kadikit na asin, may kadikit na sukar. Wow! Raos na kita, may balaw na ginisa, okay na yan. Importante po dahil kita magutom. Makaraos lang po kita, makaraos lang kita sa maghapon. Pero may hirak ang mahal na Diyos. Tabangan tan sa tuyang sa diri. Makahanap nin kadikit na income, magtiyaga na kung anong mga diskarte sa buhay.
kung may 100 pesos, 500 pesos ka mo, kapitalanan din sa kadikit na nernegosyo, magbaro-barbecue sa natad, o, di ba? Magtinda ng mga luto-luto dyan na pagkakan or ulam. Mabubuhay kita. Mayong imposible sa kagurangan ng Diyos. Maribay na kita ng administrasyon sa June 30. May sunod na kitang maturukaw ng mga miyembro ng Senado, Kongreso, may bago ng nailir na presidente, vice-presidente, may mga gobernador, may mga vice-gobernador, board member, mayor, congressman, vice mayor, mga councilor, maturukaw na po ang mga bagong opisyalis kan Nasyon Pilipinas. Pero inot na po bagang sinabi ni incoming President Bongbong Marcos, napapababaon niya ang presyo ng bagas. May nahiling ako sa Facebook na may nakabugtak na 40 pesos ang presyo, 36, 35, 45, may 50 hanggang 60. May naka-extra 20 pesos na kilo ng bagas. Inahanap ko sa Facebook kung saan na lugar. Pamabakal ako pa ding sinako na. Mga 5 sako niya ako bakalong ko. 20 pesos ang per kilo. Baka niya ako adi, ambog man adi. Kaya dapat sa Facebook na daw magpararambog ta. Nauuyam ako kayan. Kung talagang iguana pong 20 pesos per kilo ng bagas, ako mismo mabaka 5 sako na. Dahil barato eh. Tayo man yan ang promesa gayod ni Bongbong Marcos. Para sa saya, gibuhon na sa ng 20 pesos ang presyo. Ay nagdyan ako sa merkado, ang gutsa ko. Na ako itong 20 pesos niya akong presyo ng bagas, sabi ni incoming President Bongbong Marcos. Duman ka nang sa Malacanang. Tama yung edig di yung 20 pesos doon, ang gutsa ko yan. Kulang na sana akong rapado ni sarong sakong bagas. Dulag ako. Niya ako si Manayman. Parang nga ako nagkahanapay ni. Dahil mo ngayon ko, Joey. Dahil mo ngayon ko, Joey. Sarong mo sa ugali ko. Kaya ko ngayon alasan sarong sakong. Ibabatikal ko ngayon sa mong. Dapa nga ngayon ako kabiribinta. Hindi na daw ngayon 40 pesos ang bakalan mo. Tama rin na klase. Ano mo niya ako niya? Sinandoming ngayon. Ay niya ako bukayan. Gusto ko itong sinampagita. Lamo ngayong arte. Tinatanta ka na ngayong bago ngayong deliver na bagas. Abo mo ngayon ka, mas masiram kaya niya ako. Sabi, itong sinampagita. Yan man niya akong sinanduming mo, garo. Ano niya ako, ayan, malabag mo na. At malabag ngayon eh. Itong amot-amot mo niya akong bagas, yun na yan. Ayun na ngayon eh. Mayo pang inabot itong sinampagita ko ngayong bagas. Kaya pinakal ko pa rin, sinanduming. Maray man. Pero medyo mahal lang ang sinanduming. Sa iba da, 46 ito, tinasa ko, 40 pesos puhunan lang. Pasta joke ka ngayon. Mayo nga ako diging 20 pesos. Miski nga yung binload. Dahil takamata ng 20 pesos ang kilo. Tanong niya, 25 30 pesos nga ang kilo kang binload. Ay niya ako, pati binload, perino na niya ako, pinapabakal mo pa. Para sa tao pa man daw niya ako. Ay, para sa tao pa man yun. Pag linugaw mo ngayon iyo, solve ka kayo ni. Ay niya ako, arog pala niyang kayo na, no ha? Kaya lang po, sabayan ta na po ng pangadyi. Ini yung programa ni incoming President Bongbong Marcos na pabababaon niya ang presyo ng bagas sa kantidad 20 pesos kada kilo. Mga di na kita sa satuyang kagurangnan, o Diyos ko. Dangugon mo man po ang bagay na ini na mag-uros naman sa 20 pesos ang kada kilo sa nasyon kan Pilipinas. Takay itong mga panahon pa di, eksperto sa agrikultura, sa pagtanom ng paroy, ang mga Pilipino. Ngunyan, ngalas na kung marita, ano ta kita, kaya puan pang magpara-import ng bagas, agkulang kitang makaon. Agkulang kitang mga farmers sa Pilipinas, inuuroga ka ng magtanom ng palay, tahababaon da kaya ang presyo kan palay, dahil man kaning rice tariffications law, napigpasar man kaning senadora man na ng Cynthia Villar. Kaya inuuroga ka na, maray nga ka ni ipabakal na ki Cynthia Villar sa mga Villar, sa pamilya ni Mark Villar, ining mga umahan mi nga ini, giribuhon na lang ini yung, giribuhon na sana daw nga ding subdivision ninda. Tayo man sana nga ya, inuuga ka na ang mga farmers magtanong palay, tabarato man kaya nga ang presyo. Ang bakal nga sa muya, kabarato.
Pero niya ako, ano tabakong balansyado? Mahal ang presyo kan na bagas. Iyon na nga ni ngayon, ta. May mga hoardings pa pala, may mga nag-hoarders, hoardings. Ano nga po yan, ikayon pa di, rice cartel. Naan mga negosyanteng inin bagas, nagmumonopolyo, nagdidikta kan presyo na gusto ninda sa bagas. Yan nga nagarayaman na mga mas. Nasa linya si Karondang Philip Parasina alias DJ Pogi. Bicol Connection Report. Alias DJ Pogi. Philip Parasina, good morning. Come in. Salamat sabi karon ng Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Morning ki dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. Maray pa rin di nagpapalipot. Ano si Choanoy, palaban pa man ang mga tuhod. Ay permit. Kaya pa man ang inaapod na kung sa sarong bagay, kaya pa man daw makaantos ang saro. No comment. Barawan Port na lang na, Joey. Barawan Port. Dahil na makakabanga. Pwedeng member na sa online na. Chinese citizen baga, Tonglay na. Yeah. Dati nga yung citizenship ko, Filipino citizen. Pamunyan niya ako, Chinese citizens na ba ngayon ko, Joey? Ay, ano naman na. Paano niya ako? Tonglay na. Yan ang napaluya sa buhay ng mga lalaki. Oo. Pag linaog na ni Chinese sa imong kargada. Ay, ang mga babae daw, napupungot man pag-arog pa lang kayan lip. Pag ang agom niya, from Filipino citizens na convert na sa Chinese citizen. Pirming anggot ang mga misis. Siyempre, Kulang ka na sa nang rapadohon ng kuwit o kung dayaman kang kawali. kung ako pa doon yung talong, so kaya patula. Oo. Ay, makulog man bagang patula, tahalaba bagang patula. May mga pisog pa. Lalo ng upo, bukula abuton mo. Mas matagas, mas lakalo. Pag binadulan ka rin upo, para sabihan sa paungkol, ungkol na yan. Hoy, di mo binabati ang mga barkada mong mga itom. Ay, good morning sa mga sugang niya tungod. Mga ngod. Yan. Mga ngod na yan dyan sa Ilian. Matod na mga ngod. Good morning. Yan. Tapos duman sa Santiago, dyan sa Barangay San Ramon. Lip, Sa ano nga Barangay nitong barangay sa buhi na pigpasyarantang mga ngod na tinaangkit ng tigsararong sa akong kamuti? Duman sa Barangay San Ramon. Marena ang tulay duman. Oo, itong Pinagido Bulacan Kapuso Foundation. Ay, okay na pala ng tulay duman. Natatakot lang ko ako dumanta. Itong tulay duman, gano'n niya ako kumahulog digdi sa bangin. Okay na pala. Nya si mga ngudtang itom duman, nagtanom daw kamote. Anong mga tinanom na naman daw ninda duman? Pwede, so bungkukan, kamuti, kamuting kahoy. Kamuti, mga gulay. Ano, magpasyar daw kita duman naman sa mga ngudtang itom. Batag. Batag. Custom tingon yan na batag. Kaya ang mga parabon nun yan, batag na kalibo, kulang. Kulang. Tano? Kaya bastante, ang kilo, 5 pesos na sana. Ay, kadakol pala ng sabang batag mo niyan. Ano? Nanibangani, nalalapa na. May pinagbubusit bastante. Iyo, Tapos kung ipapabatal niya, kasi naman ganyan 5 kilos, ay 5 pesos ang kada kilo. Tapos, pag mabakal ka, in turon o sinapot, 10 pesos. Kada tarong turon, tapos kada tarong tusok na sinapot. Ayo, mananggad. Kaya nagdangalaguan mga paratanan ni Batag, ano taarog niya kaya?
kabarato nga kan batag, ang presyo kan luto ng batag, pag yan sa pansitan, sa gutuhan, 10 pesos man giraray. Kaya bako bagang balansik. Pag abot sa mga paratanom, barato ang bakal ka na kaindang mga nagugusi, tapos mahalan pa bakal. Parehas yan kan bagas, barato ang bakal kan paroy, mahalan bagas. Iyo, bakong balansyado. Tapos sabihin ni BBM, igibo ng 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Ngunyan pa sa nangani karon ng Joey, ang binlot, 25 pesos na. Binlod. Iyo, Ang sabi na, binlod. mahal. Ayan ko sa kuya, di kung pagpindang bakas. Di mo nga ako, Joey, paasa nung wani ngayon sa sakong ba, badol ko ngayon sa tayo. Sabi ko na nga ako ni Bibi, 20 pesos ng may 20. Puro mo na. Hindi kasi nanduming bagala, 40 pesos na lang. May mayo pa, may nag-post kayo baka sa, may nahiling akong pig-post sa social media na, may nakahalong 20 pesos per kilo, biga para hanap ko dyan sa market, o da. Bako mang ngayon tulig di sa Iriga, baka ngayon sa Manila. Mas lalo, galing mahal dumas. Mas lalo nga niya. Sa daw to ano, basta may nahiling ako kayo sa social media, may nag-post na may 20 pesos per kilong bagas na kasingit. Saan daw niya ako inita? Baka init, man. Ay, ang inipi baga, mahal man. Oo, baka itong nalatom, nabasa na paroy. Masakit manggiraray, masakit. Miski ang inipi pa, bagang ngunyan, mahal pa. Ay, di ito nagbababa sa 30 pesos ang kada kilo. Kaya, oo. May ano kaya, ang inipi rice man, ang kaibang kaya, medyo may garup. Iba ang lasang, may iba ang, kumbaga sa nasarabit sa lalamunan, ang pisog kan na, anong apod yan, ining bagas kan inipi. Saka medyo iba ang parong, pang nagkukulo na. Oo, yan ang kaibahan mang kan inipin. Medyo, Pero malubag mang sabi kan Chinese, may amoy. May amoy. May amoy. Oh. masungit ang amoy. Masungit amoy. Ano to? Ano to amoy ito? Sakit long ko. Kaya lang, maibagita karon ng Joey. Say. Ini mga tinampo bagadig di sa paghalig yan sa parting Premier Distrito kana probinsya ng Camarines Sur. Pasiwing digdi sa ikalimang distrito kan Kamsur. Mailing mo dyan ang mga tinampo mahiwason. Ang problema, ang pagka-espalto, gurul-gudul. Ayan lang. Pag-alis na dyan sa Banuan kan Pili, pasiring digdi sa Banuan kan Baaw, dyan mo mariritan, gurul-gudul na pagka-espalto, tapos pag mauran, mahal natin. Slippery when wet. Mahal na son. Mahal na. Basa. Yan. Kaya, ano daw na ako tarik ka ng mga tinampo, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Pag magdan ka sa probinsya ng Sursugon, dawa sa radisyon ng tinampo, pero pantay ang mga pagka-espalto. Dinan na pinagdangalas ng mga motorista, pag naglaw ka na nga rin sa probinsya ng Camarines Sur, habang iiwas kang tinampo, sa iba garatak, tapos sa pagka-espalto, gurul-gudul, mahal nasun pa. Yako, pwedeng iapotin kay Engineer Aris Hermoso kung ano ta araw kaya na mga tinampo digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sabagay, digdi sa 5th Engineering District and Kamsur man yan. Iba man itong pagali sa 1st District saka sa 2nd District. Talagang inibaga mga national highway ngunyan na pundo hali mismo sa gobyerno nasyonal. Pinaggangalaskan mga motorista, sabi nga, bastante pundo para sa mga maintenance kana mga tinampo,
halid duman sa DPWH Central Office, ano kaarog kaya na nagkakaharaman na tinampo sigdi sa probinsya ng Camarines Sur na mga tigmamantiner kan DPWH sa manlain-lain na distrito kan Kamsur. Kunyan digdi ko ta sa Kamsur, mahiwas man ang tinampo, kaya lang ini ang reklamo kan mga motorista na sa sobrang hiwas, bako nalugod na magayon ang naaman kan tinampo, tapos nagkakausapa nin mga aksidente sa bihikulo. Talagang aksidente sa bihikulo kaya dahil man nahiwasan. Kaya lang, ang sabi man kan DPWH, mahiwas na kaya niya, saka magayon ang tinampo, kaya dakol naman ang aksidente. Pero ang nagluluwas, binabasol pa sa DPWH, digdi sa 5th Engineering District and Camarines Sur, itong mga motorista. Sa bagay, depende naman kaya sa driver, kung kaskasero, talagang iba man ang aabutin mo. Pero kung ang padalagan mo, itong sabi nga ni kan LTA, defensive driving, na driver, kulang ka man sa risiko. Ngunyan, pag-abot sa mga bagay na ini, kaya naiiwasan na grabing mga aksidente na nangyayari dito sa probinsya ng Camarines Sur pag-abot sa National Highway. Siyempre, kabali naman dyan ang bakong tultol na tinampo. Bakong Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na estasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa, nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni kwiting na. At tumagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay, uno ka. At ang kwiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kanino? Nung diyan digdi sa Iriga, sisigi ay baga. Kunyan, Radyo Ronda. Anong ngunya? Ay, lo, ako na music, ako na music. Sisi, tataydo, sisi, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13-32. 13-32. Ay, nako. Perti man, ano? Minsyo, perti. Sabi ko na sa imo, lo.
ka kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Kung nag-aantabay si Pading Philip Barasena, magdumang kada sa resort ni Karondang Junbatan, ta piyesta sa Indangunyan. Lingaw kang barangay ninda? May kagawad pala nag-celebrate duman, magdumang kada. Halat ka duman sa resort ni Karondang Junbatan, ano? Mga tugang, inabot naman ako ni oras sa pamaaram. Sa lado teknikal, si Paring Cha Binaobra, ang sa kong idol. Sa opisina, Ma'am Kyle Aligasyon, sa mong finance manager na si Gayon. Si Rodel Cesar sa information. Sa transmitter, si Engineer Joanna Divilla. Ang sa tong PSG duman, ang sa to yung maskulado. Guapito Tony Matic Saison. Naging gesta sa laugang programa si Vice Mayor-elect Vic Ramos Canbato. Yan man nagpasyar sa tuyang programa mismo ang bagong miyembro kan House of Representatives. Ang representante kan Ako Bicol Party List, Attorney Jill Bungalon. Congressman, thank you so much sa pagpasyar sa samuyang programa sa samong station, RPNDCKI. Partner kan Ako Bicol Party List. Sa mga diseminasyon kan sa indang programa, plano asin mga accomplishment. Ay re-report yan sa pagikan mga entrevistata sa programa. Si Philip Barasena, Karondang DJ Pogi, nakaibanan taman sa pagpaabot ng informasyon. Salamat. Ini po si Joey, salamat kan sa inyong pagantabay. Standby sa masunod na programa.